السلام عليكم, bonjour mes amis et bienvenue sur ma chaîne YouTube. في la vidéo تاع اليوم ان شاء الله, on va voir ensemble comment formuler une demande de visa Schengen. نروحوا le moteur de recherche Google, نكتبوا France Visa, ندخلوا لهذا le premier site francevisa.gouv.fr. La première des choses, on doit créer un compte في هذا le site. Donc نروحوا ل mon compte. تخرج لنا هاد la page créer un compte. نكتبوا le nom تاعنا هنا، نكتبوا le prénom تاعنا، adresse électronique نحطو l'email تاعنا، vérification adresse électronique نرجعو نحطو la même adresse email. هنا il faut faire très attention, il faut pas que l'adresse email تكون erronée, il faut pas que نكونو ناسيين le mot de passe تاعنا، parce que راح يبعثونا des courriers électroniques في l'email، في la boîte تاعنا. من بعد on va choisir la langue, هنا on va choisir le français. Vérification du texte, هنا نكتبو les chiffres اللي راهم يبانو في l'image. Bon, puisque هاد l'image elle n'est pas lisible, elle n'est pas claire, هادو les deux flèches vertes اللي راكم تشوفوا فيهم نضغطوا عليهم rafraîchir، تتبدل لنا une autre image qui est plus lisible. هنا 17 10، نحطو les chiffres اللي راهم يبانو. من بعد نروحو ل créer un compte. Après avoir créé notre compte, نلقوهم باعتينا deux emails. واحد فيه un mot de passe temporaire وواحد فيه la confirmation de notre adresse email. يقول لك هنا merci de confirmer votre adresse email en cliquant sur ce lien. Bon, ها هو le lien الفوقاني، هو on doit cliquer sur ce lien. Mais avant cela, راهم باعتينا un code de vérification. حنا شنو نديرو؟ راكم تشوفوا هاد le code de vérification، حنا on va le copier. هذا le code on va le copier déjà من هاد la page. حنا نديرو copier. On va cliquer لهذا le lien. Bon, تخرج لنا هاد la page، يقول لك vérifier l'adresse courriel. Veuillez entrer votre code de vérification. Bon, هنايا دخل le code de vérification de l'adresse email اللي déjà on l'a déjà copié. تحطه هنا coller وتروح vérifier. Maintenant, on va ouvrir le deuxième email. راهم كاتبين لنا بلي vous venez de créer un compte sur France Visa. C'est bon, on a confirmé notre adresse email, on a cliqué sur le lien d'activation, حطينا le code d'activation, c'est bon. Maintenant, في هاد l'email راهم عطينا un mot de passe temporaire. ها هو le mot de passe, on doit le copier. Copier. Ce mot de passe devra être modifié lors de votre première connexion. Mais attention, c'est-à-dire le mot de passe تاعكم اللي غادي تعاودوا تحطوه خص يكون فيه 12 caractères minimum وفيه un chiffre et une lettre en majuscule. Bon, من هاد l'email واش راح نديرو حنا؟ On va copier le mot de passe temporaire. هذا le mot de passe راح ندخلو بيه غير la première fois, c'est tout. Copier. من بعد نعاود نروحو la page هادي نتاع le compte، نعاودو ندخلو l'adresse email, le mot de passe، ندخلو le mot de passe اللي on l'a déjà copié من l'email اللي بعثوه لنا ونروحو se connecter. Maintenant كي حطينا le mot de passe temporaire نديرو se connecter. من بعد هما يعطونا une autre page اللي فيها on doit mentionner le mot de passe تاعنا qui doit contenir 12 caractères، منهم un chiffre، منهم une lettre en majuscule. Une fois دخلنا le mot de passe réel تاعنا, ça y est, notre compte a été créé avec notre mot de passe. Une fois notre compte a été créé dans le site France Visa, راح تخرج لنا هاد la page تاع le formulaire de demande. On va directement à accéder à la demande de visa. تخرج هاد la page اللي فيها numéro 1 formulaire, numéro 2 justificatif, numéro 3 le rendez-vous. Le formulaire, c'est quoi? C'est genre d'un tableau, d'un questionnaire, des informations à remplir. Donc, on va remplir tout ce qui est demandé. Mais لازم يكون عندنا le passeport قدامنا parce que راح ناخذ منه المعلومات. لازم نكونوا دايرين une réservation d'hôtel، عارفين l'hôtel اسمه، parce que le nom de l'hôtel, l'adresse, le numéro de téléphone sont demandés. لازم نكونوا عارفين le vol تاعنا وقتاش، le départ, l'arrivée، ونعمرو le formulaire نتاعنا étape par étape. Bon, on peut sauvegarder chaque étape ومن بعد نعاودو نولولها في وقت لاحق، comme on peut terminer كاع de remplir le formulaire نتاعنا في وقت واحد. À la fin,. On va trouver le mot valider. On doit le valider. Mais une fois on valide le formulaire نتاعنا, on ne peut pas y revenir. Ça y est, on peut ni le modifier ni le supprimer. Donc, on doit faire très attention في les informations اللي نكونوا مدينهم. وما نتقلقوش، غير بشويه ونعمرو le formulaire نتاعنا. كي نكملو le formulaire et on va le valider, راح يجينا un email في la boîte de réception تاعنا وين راح يقول لنا باللي le dépôt de votre demande dans l'application France Visa a bien été enregistré. Bon, c'est bon, ça y est, l'application a été enregistrée. La demande تاعنا a été validée. دوكا il nous reste de l'imprimer. Donc soit ندخلو هنا في هذا le lien اللي راهم عاطيناهم منا, soit نعاودو ندخلو le France Visa et on télécharge le formulaire تاعنا ومعاه le récépissé. Voici un exemple de formulaire qui n'est pas rempli, mais le fichier téléchargé تاعكم راح تلقوا فيه le formulaire rempli avec les informations اللي حطيتوهم ومعاه le récépissé d'enregistrement. Vous allez le télécharger, vous allez l'imprimer إن شاء الله. J'espère que cette vidéo sera utile pour vous. لا تنسوا الاشتراك في القناة و n'oubliez pas de partager aussi la vidéo إذا كان شفتوها إن شاء الله فادتكم ولو بالقليل.